mau bikin video seperti ini yang lucu, yang keren, pokoknya imut-imut deh. Ikutin tutorial aku terus ya, jangan di skip biar nggak bakal paham cara bikinnya. Ini nih, oke. Masuk ke CapCut, lanjut kita klik tambah plus itu ya, langsung kita masuk ke galeri. Nah situ kita pilih video mana yang mau kita edit. Nah ini aku pilih yang ini ya, ini mentahnya gayanya tuh kayak bersin, habis pusing terus bersin gitu ya teman-teman. Nah ini kita klik video itu, kasih kita potong. Nah di situ kita klik salin, kita klik overlay ya. Nah, di situ teman-teman ya, ada itu. Kita video yang di overlay tadi kita hapus latar belakang. Nah, jadi seperti ini. Nah, itu ya teman-teman ya. Otomatis latar belakangnya itu sudah tidak ada. Jadi bisa double gitu, bisa kembar ya teman-teman ya. Nah, video yang di atas itu kita klik salin ya. Biar apa? Biar jadi panjang, karena ini kan pendek ya, hanya sampai 5 detik saja, biar lebih, jadi kita klik salin. Nah situ teman-teman, biasanya sudah jadi panjang. Nah setelah video overlay tadi, sekarang kita klik. Nah di situ kita cari tulisan hapus latar belakang ya. Lanjut kita tambahin itu segitiga yang ada di atas tuh, kita tandai tanda plus biar jadi warna merah. Nah sambil kita zoom jumpit itu ya, tekan videonya sambil kecil sampai dekat sama hidung. Nah habis itu dilempar, dibesarkan sampai sama ya. Di ini ceritanya bersin kembaranku. Terus kita kasih musik, terserah mau diekstrak atau ambil dari musiknya di CapCut ya. Pokoknya kita lanjut aja, lanjut edit, jangan lupa di nih, bagus-bagus kan musiknya itu banyak banget ya, efek-efek musiknya itu banyak banget, tinggal pilih aja pokoknya yang sesuai, ada yang lucu, ada yang senang, ada kartun, pokoknya lengkap banget deh di sini tuh. Nih kalau mau ganti suasana ya kita tinggal download aja sesuatu yang lucu-lucu itu ya musiknya. Ini aku pakai 3 musik efek. Nah sudah, ini sampulnya, jangan lupa ambil yang paling lucu ya teman-teman ya. Udah, ini editing ala mak-mak ya yang suka rebahan. Terima kasih yang sudah selalu support konten aku, semoga selalu sukses ya, lancar terus rezekinya, amin Allahumma amin. Jangan lupa rasionya juga tuh, sudah tinggal simpen. Jangan lupa ini yang belakang wajib dihapus ya watermarknya ya. Sudah gitu aja teman-teman, tinggal kita save ya tuh. Makasih, semoga sukses terus, lancar rezekinya. Jangan lupa tontonin terus ya, amin.